Minal huduri, di antaranya adalah ketika membaca Quran itu hudur hati terhadap apa nang dibaca, atau bahasanya mamusatakan konsentrasi terhadap apa nang dibaca. Itu ngarannya hudurul qalbi. Wa ghairihi, dan nang lain-lainnya, menjaga adab, membacanya sesuai dengan makhraj hurufnya, batahan di tempat nang bawakaf sabujurannya. Nah, itu di antaranya. Zakara, menyebutkan, huna, di sini, ma ta'ayyana mulahazatuhu ala tilawatihi wal muwazabati alaihi, wa huwa annahu min jumlati adwiyatil qalbi. Lalu sidin menyebutkan di sini nang khusus di dalam hal membaca Quran itu apabila sudah menjadi kebiasaan, yaitu bahwa membaca Quran itu termasuk jumlah obat membaiki hati nang lima buting. Faqala musarrihan bihi, berkatalah pengarang kitab menjelasakan dengan sesuatu hal nang bisa menjadi obat di dalam hati, bisairil adwiyati, dengan seluruh obat-obat nang ada. Wa dawa'u qalbi khamsatun, dan obat hati itu lima sampai habis, yakni menghendaki ia pengarang. Anna dawa'al qalbi, bahwasanya obat hati, ai asbaba salahihi, sebab bagusnya hati, alladzi idza wajada, wajada salahu sairil a'da. Apabila terdapat obat ini, maka terdapatlah semuaan bagus seluruh anggota tubuh. Kama akhbara dzalika, sebagaimana menghabarkan yang demikian itu, alaihi salatu wassalam, oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar sidin? Khamsatu asya, lima macam obat hati. Awwaluha, pertama, tilawatul Quran, membaca Al-Quran. Wasaniha, nang kadua, akhillaul batni, mangosongakan parut, jangan sampai kakanyangan. Wasalisuha, nang katiga, qiyamul lail, qiyamul lail. Warabi'uha, nang kaampat, at-tadarru waqtas sahri, mamikirakan, manghayati bahwa diri kada kawa baapa-apa, tadarru ngarannya. Pada waktu sahur, sebelum ajan subuh. Wa khamisuha, nang kalima, mujalatus sholihin, mujalasatus sholihin, sakadudukan di majlis orang-orang soleh. Nah, lima macam. Bahkan ada ulama nang manambahi lagi, nang kaanam. Nang kaanam ini ra'suha, kapalanya, yaitu aklul halal, makanan nang halal, nang kaanam. Itu jadi pimpinannya. Kaya apa aja membaca Quran, apa aja ibadah, amun makanan masih nang haram, kada akan kawa. Bahkan itu disebut dengan miftahuhu, kuncinya. Jadi untuk membukanya, makanan dan minuman ini harus halal. Bahkan Imam Halawi Al-Haddad di dalam kitab sidin Nasaihud Diniyah menyebutkan, apabila ikam puasa, jar sidin, puasa apa aja tuh? Maka ketika handak buka, apa nang ikam makan harus lihat bujur-bujur, yakin halalnya. Maka seandainya diundang urang buka puasa, kita kada tapi yakin bahwa urang itu usahanya halal bujur, kada usah didatangi. Kan Imam Alawi Al-Haddad sampai gitu sidin. Jangan didatangi, jar sidin. Karena kita sudah 12 jam nih menahan, menahan uyuh nih, lapah sudah, sakali buka nang haram atau nang subhat, parai ibadah puasa tadi, dapat lapah wara kita, rugi kada? Rugi. Jadi harus dijaga banar ketika buka itu, ketika buka. Beratnya hati ini, menjaga hati ini. Maka di antara ulama, di antaranya Imam Ghazali di dalam kitab Tazkiyatun Nufus, untuk memeriksa apakah hati kita ini termasuk hati nang sehat atau hati kita ini penyakitnya masih banyak. Nah, maka di antara ciri-ciri hati sehat, bila kadada ciri ini berarti sakit hati. Ayyartahila anid dunya hatta yanzila bil akhirah. Di antara ciri hati sehat itu adalah bahwa inya di dunia ini merasa hidup kada lawas, bahwa inya sabantar lagi akan meninggalakan dunia dan akan menempati tempat nang abadi akhirat. Itu di antaranya, bahkan itu diandak nomor satu ciri hati sehat. Makanya tulul amal ini sangat berbahaya. Merasa hidup nih, merasa hidup. Kita nih merasa esok hidup, esoknya hidup aja, esoknya hidup aja. Lalu program di otak kita macam-macam. Nah, dengan banyak program ini, anu, error anunya. Kenapa? Kebanyakan file nang disimpan, anunya kada mampu. Apanya nih? Apanya ngaran itu? Apa? RAM-nya kada mampu, nah, menyimpan. Error HP-nya, hang. Hati kita nih, iya hang. Maka harus rancak-rancak di-reset. Bulikakan ke pengaturan awal, yaitu bulik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulikakan ke sana supaya kada hang. Kita nih banyak contoh, maka cocok banar dalam tauhid itu, dunia ini mazhar, mazhar, mazhar daripada kisah Allah. Jadi Tuhan berikan perumpamaan HP. Nah, ya Allah, nah HP nih menyimpan macam-macam, macam-macam. Tapi kalau disimpan tuh nang kada karuan tempuh, maka akan masuk virus. Ya lah, masuk virus. Nah, sama hati. Hati ini kalau dimasuki dengan berbagai macam masalah dunia, nya akan ada virus. Virusnya ini nang meolah hang hati kita lawan Allah. Lalu beribadah tuh jadi koler. Jadi koler, pangarasan luar biasa. Ini nang sebut, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam wa huwa ala nurim min rabbih, fawailul lil qasiyati qulubuhum an dzikrillah." Adapun orang-orang yang diinsyirahkan oleh Allah dadanya untuk menerima Islam, maka orang itu mendapat nur daripada Tuhannya. Maka celakalah orang-orang nang hatinya keras. Fawailul lil qasiyati qulubuhum. Apa bukti keras hati? An zikrillah, dari baibadah kepada Allah. An zikrir, dari mengingat Allah, tafsirnya an ibadatillah, daripada baibadah. Jadi bila koler baibadah, ciri hati karas. Habis kisah. Jadi bila kita nih mulai timbul asa pina, nah, mulai bakaras tuh hati. Jaka ibarat adonan, ini kada kamir lagi nih. Mun disanga untuknya, kawa ditawakakan ka tawing. Ini. Karena kada kamir, munnya kamir nyaman kalau untuk tuh dimakan, nyaman, nasihat mau masuk. Supan di dalam baibadah kadada, ada jar supan ke masjid cangangi urang. Baibadah, nah, lawan siapa supan? Mestinya nang kada tulak ke masjid kita supan. Itu, ini handak baibadah supan. Hadir ke majelis ilmu supan. Mestinya nang kada hadir itu supan. Jadi bukti hati karas, ya supan baibadah. Itu berarti hawa nafsu nang tinggi. Kada ngalih melihat, mengontrol hati kita nih kada ngalih. Dua syarat hati sehat itu. Idza fatahu ta'atun, apabila ketinggalan perbuatan taat, awirdun atau wirid bacaan. Kita biasa baca burdah tiap malam Jumat umpamanya, lalu ketinggalan kada membaca malam Jumat. Atau biasa kita habis sembahyang subuh bajikir 100, lalu kada bajikir. Atau biasa kita baca Quran, apakah wiritan atau perbuatan taat nang lainnya. Ada orang umpamanya anu membangun masjid parak rumah kita, kita kada sampat baimpak di masjid itu, ketinggalan ngarannya kita. Nah, bila ketinggalan ini wajada alaman, lalu inya merasa sakit hati karena tertinggal rahmat Allah, kaluputan inya, kada baandak wadah inya, berarti Tuhan mulai kada sayang lagi karena kada menolongi inya untuk mendapatakan rahmat itu tadi. Nah, berarti inya sudah ada tanda-tanda handak mendapat azab Allah. Nah, situ sedihnya, situ sakit hatinya. Kada kawa umpat andil. Ini kada dibawai kawan gin. Eh, tetunggal nyawa aja jar nang masuk surga, unda biari sudah masuk neraka. Ini makin karas lagi ini hati mun kaya ini. Mun kaya ini caranya. Kaya ini caranya. Sabagaimana lah. Jadi apabila kaluputan wirid atau perbuatan taat atau apapun ngarannya nang jalan-jalan kebaikan, inya di dalam hatinya ada sakit hati. Lebih besar sakit hatinya ini a'zama min ta'allumil harisi bi fawati malih. Sebagaimana kaluputannya atau kada dapat inya harta, padahal inya tu handak banar lawan harta itu, cuma kada kawa dapat, lalu inya sakit hati, ma jar aku kada dapat. Urang tadi babagi 150 gasan pemilu, aku kada dapat, sakit banar hati, ngomel banarnya. Mau banai Kemis malam jar melewati aku aja, kadada singgah-singgah ka rumah. Nah, atau umpamanya perbandingannya tuh, nu hanyar nukar sandal, hanyar nih hilang, nah kaya apa sakit hati. Gerunum-gerunum tuh, nah kaya itu jua. Incang membawa tagihan anu gasan mi'raj, kada disinggahi, jangan. Umpamanya nih, lalu jangan kesini, kenapa cang kada disinggahi? Malah lalu aku kada kawa umpat andil. Oh, itu tanda sakit hati. Amunnya lewat aja, alhamdulillah lewat, kada jadi aku menyumbang. Bah, itu waluh banar ngarannya. Nah, jauh mun mencari, beistilah mantan maginnya. Itu ciri hati berarti sehat bila kaya itu. Bila lawanannya pang, itu berarti berpenyakit. Banyak tuh penyakit hatinya, macam-macam situ, takabur, sum'ah, ujub, riya, macam-macam aja dah. Nang katiga ciri hati sehat, ayyusyaqa ilal khidmati lillah wa rasulih. Bahwa inya itu rindu banar untuk selalu beribadah kepada Allah. Sabagai kaya urang nang kalaparan, rindu banar lawan handak makan. Nang kaya ini nah. Nang tadi mulai anu kita kada sing makanan. Umpamanya nih, sembahyang Isya tadi kalo kada sing makan makanan di rumah nih, karena handak disediakan nasi di sini biasanya malam Sabtu, ya kah? Pina telawas pengajian, lambat banar guru jar, ampih parut lapar sudah. Nang dikhawatirkan nih, bursiah kadada nasinya. Lah. Nah, kaya itu tuh maharapnya. Kaya itu kita untuk berbuat taat kepada Allah. Jadi ibarat sembahyang nih, tuntung juhur, ya Allah, sampat jua kah ulun kena? Pian panjangkan jua kah ya Allah umur ulun asar kena? Karena inya baharap lawan asar tu kada ketemu, sehingga inya menggawi juhur ni bahimat, karena inya merasa ini solat nang terakhir nang inya temuakan. Kada maunya sembarangan, pasti bahimat, Allahu Akbar. Karena urang tu bila terakhir, habis-habisan. Kampanye partai tu pemilu, bila pahabisan tu hancur-hancuran. Nah, kaya itu jua kita. Jadi, kena sembahyang asar kawa merasa pulang bahwa sembahyang asar ni adalah solat nang terakhir. Mungkin inya magrib kada suah ketemu lagi kena. Rugi amun bebarang aja, karena ini adalah nang terakhir. Kaya itu terus tuh. Ini ciri hati sehat ngarannya. Tapi bila biasa aja, biasa aja. Ai, itu berarti hati penyakitnya banyak lagi. Nang ketiga, nang keempat ciri hati baik itu adalah dalam kitab Tazkiyatun Nufus, ayyakuna ihtimamuhu bitashihil amal a'zamu minal amal. Bahwa kemauan kuatnya adalah untuk membagusi amal lebih besar daripada menambah amal. Jadi nang dipikirakannya membagusi dulu, kaya apa supaya bagus? Karena bila bagus amal ini, ada asar ngarannya, ada dampak yang dengan ibadah itu sendiri Allah akan berikan nur semalam. Ngarannya pemulaan itu nurul intibah ngarannya. Kalau sudah hati urang ini dapat nur intibah, dijagakan oleh Allah, hatinya itu kada akan berpaling lagi dari ibadah nang dilakuakan. Itu ngarannya urang tu dapat nur intibah. Sayang banar inya bila sudah baibadah tu kada taumpat. Itu Allah nang menjagakan hatinya sudah, sabab inya bawirid. Ada amalan atau disebut dengan wirid. Bilanya wirid dapat warid kena. Dalam hikam disebut dengan warid, dalam kitab lain disebut dengan nur ngarannya itu. Sebab wiritan tadi, inilah lurung untuk makrifat kepada Allah. Mula-mula ngarannya nur intibah atau apa? Wirdul intibah ngarannya. Waridul intibah atau disebut dengan nurus syariah ngarannya. Nur syariat. Dari nur ini yang akan menerangi ke seluruh tubuhnya, tangannya, matanya, sehingga matanya bila bajajanak tentang Quran, cagat, kada pangantukan. Tangannya kaitu jua, batisnya jua bersemangat inya, bergairah. Sebab orang itu dapat penur tadi sudah dengan ibadah yang dijalanakannya. Nah, ini di antara ciri-ciri hati kita sehat. Tapi apabila membaiki ibadah kada mau, nah itu berarti hati orang tu sakit. Apa jar mau ngitu, kakaitu kaitu aja gin, penting asal sembahyang aja. Nah, ya sudah. Itu ciri tu, pangarasan ngarannya. Takaburnya ada sifat dalam hati orang itu. Kada mau tunduk kepada kebenaran. Nah, kita untuk menghidupakan hati, maka minimal nang apa nang lima buting ini dicoba untuk membaiki hati. Banyaki baca Quran. Jadi kalau minta penerang hati lawan apa kena wadah guru-guru minta banyu gasan penerang hati, nang efektif itu kita sorang menerangi hati kita. Itu paling efektif sudah. Biar banyu dua drum, dua drum. Tapi kita kada hakun berbuat baik, ya kada kawa. Harus dikarasi. Ujungnya adalah karasi dan lawan kemauan hawa nafsu itu. Wa qad nazamaha ba'duhum fi qaulihi, sungguh menyusun para ulama di dalam perkataannya tentang obat hati nang lima macam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sampai di sini aja. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hauli ahlin nar. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimi anna wa la tuzhib barakati ulumihim anna ya karim. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Ya Maulana ya Mujib ya Hadiran la Yaghib. Tawassalna ilaika bil Habib sallallahu alaihi wasallam. Taqli hajatina wal muslimina qarib. Taqli hajatina wal muslimina qarib. Taqli hajatina wal muslimina qarib. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati.